all of my trials. I cannot bear these burdens alone. In my distress, He kindly will help me. He ever loves and cares for His own. I must tell Jesus.
Buya kayumana ni good morning yumorigeri oito asore chinga kichiga ne chinga kitoko tenga back to school mode chinga kichire abaiburu bagenda kumnyoka rugona mate kwane kinga kwere ni bari abana asiti school abagondo chinga abari muniko bari asiti street awa tenga bona school tiriko iguru oika eserikali yanye kabage ko igu ainari agenda tokona kwanika kirase kira ide kana bogo kira eminent na okonyara kwa kubwati kuru asip tasini anemono asama gazeti aito lojenga ebyona bibeire uburitoke konge asema mbiri tukoria rero igoto kwarigania umorigeri oito tunyaka to komatenga bono karibu isaransuike inde tunyaka to kwemanyi asichide kachinga chiribosike kanga nkentu kikeri kikenta kwene kiwa imensi ya Kenya iri tari ani kwa Hispan Busire menchendo kelame kie konge kero tokora riro kro sega sedi ade standard is born na ra itumorikire tega ndo chamangana naro ratari make ekera ndo chembo kwane tigoro yo morai bombas miro moja bawate banga is the man of the man moment nere boniga sense ya Kenya badigere bago focus tikera bono yo ne fika ase Africa continental politics exactly ndo chikumolegera ase pechi ya kare nabo iko ase pechi ya gatano no mana gatano kabere ndo chemba kwane tigoro yabara abanafunzi bari bagenda tekwera na guchya chisukuru ekera abantu mubande bakupet bagendete no mogomo nabo iko aigase page ya 25 ndochikomurikira igoro ya Kenya abange bairaniro mutanda gose online gose mobile loans echibagenda tekorianga ngonyara bare commit ends ekero uchumi ya Kenya genda tekorba okogoma ngoda ono se egasia genda tekona kokonga gose Costa ya nabo iko togosuka gochinse ndochikosoa ase uchipe chamaiga tochikora igoro yo mokocho yo moyo bateka usiro bugima ase okorwania urire wa kanza asegeka kiemiaka eminga inara murikira zega seti ya standard ase epechintanga buya kigimana boigo ase gazeti ya Daily Nation asipeches ko gaigando chenga abari muni go bagendere kumurikirwa mono kigima ase anamono Kenya Union of Post Primary Education Teachers kupeti bariko nyako bago protest rit kuregoro ase chipara bakuboria serikali enyara kwa kieko baikereneria aribagane tigo se CBA nebintu binde ebinge capitation amona aribako nyako bakuboria serikali ya Kenya enyara kwa kieko baikereneria nabago asenseme rit kuria rero ntoka netigo se niga tokanyete omuraibu ensina boigo omuraibu omobwa Azimio moja wa Kenya Alliance tinga kichiriara nyako bakakubeka siasa ya Kenya insena boigo anyara kwa bakagoska ebirengo nabago achiponya kwa bakagosoa siasa as rogongoro rirwa Africa nabago asenseme nderi tukuregoro omuraibu ensini ganya tukobaga kwane kinga abasaiba NYS wani ko barachi kunya kwa bakwegeribwa gotumika chibundu kinga abaskari bande kero aba waziri bali batenete amangana yoborindi imesi ya Kenya barachi kunya kwa bagwikirania ingane yurakini cyanya tukaba kwanwa amono muraibu ense nabago asenseme nde tukunyara kwa to kolikeri ngaki ekyombe ekama gikoro nga CDC banyako bakurwa egwani ngoseke kuru egetini kubwatikana nga no bokora buku bwatoka amachibu yobureire obogento kuna gukwaneka astorgongorwa East Africa anamono mpox obo konyara kwa bokwaniru ase chingaki echiga abago astipecha kabetunya kwa tokoreria omoskari oyo moko kabere mechanic lakini boniga nigo abeire nga chief police chief Eliud Lagat kubwatikana amono gokinwa ebiro kwika chingaki echianyara kabaka wika asensemo eyo Timaites boneto chakira zega seti ya The Standard turamurikira bono ase chipezi chagatikigime kerondo chagaika ase city ya Eldoret yune town ya renge ya kinwo bangwe ochikobe city ndochenga ebirenkere libingi byabere bikurwa nabo igwa bande mbaro bayicharire nga how comes Eldoret uchikonara kabage koba a city egando cheba kwanete nga like city chinda iga Kenya niko Eldoret yubo ntokoro ka city etagwa ati traffic lights nabayigo nebwate muchando osiwarech which sewage yani ine city ekonyara kubake gosieke merbo ya 9 pm ibonera bwate bego compete ne city aiga Kenya engo bwatikana ne city yabake ko bagego kiniwa ase amatuku 12 abereka weta uchikoba ne city is one of the cities aiga Kenya
actually kero muraigwense aringia sense megana nde kero yanya tukaba keukinwa twaringa obututukanu gwanya ko bokwane kiwa so obututukanu gwanya tukaba bokwane kiwa niga hali chibicha chiabamnyoki egiata kero ngomokwanira nga Eliud Kipchoge nabo na Faith Kipyegon ni cyanya tukaba chikorosiku abantu bagatenga eminye chibiche cyarosi gwanga chisikera toni abantu bagatenga nigo cyarosiku nga saino Illuminati ni bitinde ebinge ekento omugavana bwensemi ga Jonathan B anya tukaba kagote nagukana otebanga andake abantu banya tukaba bakorosi ndundu nya tukaba tokubakana utatikane libanya tukaba kwerwa ende banya ko bagokonya situation goseko toroseria chibiche chiga asanya tukaba kagosaba okwabira ubwo tutukana namba mona no tutukana bono banya tukaba bokorokana ase town yiga ndwaroche abantu be town yiga bagweso kinagotebanga town yetu irubone city ya twabire city twarurire town ingiye kogera ebango ekonyako kyokinwa mono iga ebintu bikonyako bigokina amagori ngobwatekana ngano gocha city because in Kenya tubwate city boni gachikire isano kerto kubekana mbaka ejuya Eldoret kubwatekana nga genjera eri city kiri gikonyako chikogendiwa egento kirete abantu abaiga bakanyara ko bagotebanga ebango amone ebintu binde biriyo omwana inchi omenyete ime city abwenta konyora kuru ase serikali gosikuru ase andonsi pi udumere yose araga nikonyora ase town yiga kinezi baneka rukora arigereria niba bawante abanga ni konyora ko bakego sie at 9 pm na raisura na abantu bakore biashara byabo abego there's no traffic lights kero kwambia ni city chindo mete mu Nairobi there are some people bakore gas tonight. Actually, never town ya Busongo it's working 24 hours. 7 hours. As in traffic lights in Chiro. Lakini as say city one wako lokange city. There's no traffic lights. Maybe according nganda beke bilengeri biane sometimes inabura nyogo sin street kigete kitabwati lakini I don't think nge town ngi maiga ni nyara ko bake ko ba city etabwati lights kusonyora ngani ko cyasa rikichi bwanta ko repairing amone bintu binde ebinge na bege bilengo binde biro bawo chabarigereria kera ni ruchege gabo kwa netigoro ya public universities na bege private institutions in Chirororo aikiro kora arigereri for example ga Bosongo ndobwate university ya Kisii University na boy ko bone ba kwananga na boy ko institution singo mata chile ekero kora arigereria city kere town ukinu chaze city is the most thing to ara institutions na boy ko university according ngana rana ro mchadra okubekwa atenga university nchikwanta kuruzwa town centers nyaka bachigo suka una enjire yemo yuko meki ata chinse mochine nyaka bachigo develop kato kuriringa egento kira ire town gukina no kotwara a population y'abantu abangi nambe yemo ikingi kunyaka bagikoirira nabo igobuna enjire yemo yuko balance okini religion yeyo lazima toemine kinga ngokora tore industrialization ngonyirusu tore industry chinyinga se town center nyako bachikwenda ase binyoro abuna enjire yemo yokini na chinsa mochiri nande enjira yemo yo kwa accommodate abantu ba ensemeyo banyako bakole ekintu kirikira nyako bageko bakonya like trading amone bintu binde binge igo inchini institution chinyinga kobera ase town te ko mani shanga e town yina ko nyaka bakeko lakini kubwatinga ebango ngaki bako nyaka bagusangiri nabo ngaki e town yu ebangete thank you those kasepe cyakane ndochiko tutete kumurikeri goro yabono asiri tukuraro rya juma 4 nari twabamanya homurayi bo bazimelo moja rera Odinga aguchikoba unveiled no murayi wense ya Kenya Dr. William Ruto na aguchikoba ni candidate ucha sekero kirika Africa Union Chairmanship abigomete boniga ba president anga batano ngaro bangura Africa bakagere uchi wikira na ranne mono yamba muri kirite Yoweri Museveni kurase Uganda na bigo Samia Suluhu kurase ya Tanzania ikobono iga bobate hangarera muri Odinga ni ari characterized ko babuna ne figure ya Africa ingi matariki nyoka ngasi tukulana ritorochenga rera muri Odinga is officially uchikoba unveiled ko ba a candidate kulingana na marorago kero kurari asiri tukulia rero aba president abiga bande no ruchinga mpaisa negete na menenga rera muri Odinga kurasi ya Kenya actually kero ingani gaya to ko bakiko chaka okwanika
orogongorwa East African tubwate biombe ao bikonyara ko bikobwata ni chinse chiga tubwate komesha ibintu ngamne byo amone ECOWAS na East African Union ebiombe byo began yani mbanya tukoba guisaransa nabo korigereria nga incheraki eria baranya ko bakanyora umuntu nere urukuru asoro gongoroiga urachikonya kuboka kuwakilisha jinsi ezichire members onokero yorogongorwa East African chinse chiga chire chinse isana na ibere mba isaranse bagateba nga Kenya ekuru murwaniri oyomo igona ne karontarara murwaniri onde ataranya ko bakakuru asi chinse chiga nabo umuraibwe nsimba nyate ko bagutara amona Raila Amolo Odinga chinse chiga cha East Africa indi bakanya ko bagukwana amona baraya baiga igeme kutano yabere ko bake okoreka igo andake asi chinse chiga cha East Africa naboranyo nabo chikuranga umurayo igana bago chikunya ko bakago chinyora kerbago focus as chinsi cha West Africa abwasu murwaniri yago chikurugo yondo mwao nabo igo chinsi cha North Africa naro umurwaniri onde na kagiro chikurugo na South Africa chi semecho naro umurwaniri ndaro chinga mbanaro uteto ko ibida amasakara asikyombe kirikera ko nyaka ko nyara amasakara yega igo kuru asorongorwa East Africa igo umurayo yiga na baranyore okubwatisiwa exactly tutikare na itoskase petia gatano nomo tukumurekeregoro ya abantu b'iki secondary gose high school teachers nigo boniga batari ase school ekara abantu ba primary abo bari training nekyo bikanat bara school barabu lakini kero tukorigerera ase national Kenya ngima boniga copet eyo era abantu b'iki secondary nigo batebiri buna bari kwenda ase school onye serikali tiri gwikirania amagani aliyekanira amagani abondo chekega bamurika iga Hezbollah bakwanira igoro yokorika abalimu abaya chintani more than 46,000 teachers nabo igoba improve medical covers echo chirororo chitari kuwaki osekero mu alimo ikinya gitari asimanya ko bakawo contact umuntu in church yama ko ba active uchi asumwarimu egeneka toto korigereria omu education cabinet secretary omu yokunga Julius Migos ugamba ndoche ngo chakire egasi n'abarimu tabaro bangire bakogoma in fact actually kero to kwandira engani igaya barimu nabo igo kubwate kananga eserikali egente kuna kuburi abantu banyako bakwena ase chiskuru neba bagoteba gusine bayakwanige tenga chiskuru abana banyate ko bako soa aroro nkerianga abalimu abange na baraboni go baringe ase street nge street ite abosongo gaiga abalimu banserete nsemeria kapto bakanya ko bagonchukana na chi street ime town ya bosongo egento barakunya ko bakuburi serikali namba amo itonya ko to kwa na medical cover ya balimu etari ko ba active chinga kyonse pyo kanya umwalimu na bawikanya gitari naro angaika gali uganya akesi mi anya ko baka komeki ekafa ya nya ko baka ko ba active asensemende abari mu chintani abari kunya ko bakuru kubaninga 46,000 kolengana ngabanya to ba kuigwana aso mwaka 2021 I think serikali nabo igo ebyombe bibyo korikia abari mu nabo igo ebyombe bibyo kwegera abari obwane bwa abari mu imensi ya Kenya kirango kwana ekyombe kya Teacher Service Commission nabo ekyombe kya Kupeti nabo ekyombe nat banyatko bakuigwana na serikali n'ikunya akabakiwekani ebinte biga aste kurende abarimu ba junior secondary teachers banyako bakora omukomo asitamu yeta ange etamu ingima batasweti ekirasime bakuburinga serikali n'egwante kunya akabage kubarika anemono abarimu abagana baringe chintani kwa chakia amasomo a CBC oseko chakia secondary kia junior nabo go asense moyende abari nkuburi bare about capitation kibesanjire serikali kunya kwawe kubatu ka uchiasi skuru banya kuchanya kwa chiko konya imirubiri au yanya kwa kugenderwa asi skuru au imensi ya Kenya unakonyora endagere nabo go na kobeka abana bali kipoding oseko kinichi infrastructures je skuru ine chigana cyo chinjwate umuchando ase chikunyara kwa chikunyoru kubwatu kwa chinga kichinyike ane kikero abana bari kwande after munja betereti abarimu kubwatu kwa abana mapema askiribate tenga endaga ningo ya borete ase chiskuru au aso utabwatu kwa wechi bese chiga
amo ne bintu binde ebinge abakunyaka bakuburi eserikali enyaka bagekubakwanira gosinyaka bagekubaikane bono ndoche ngana baibuna baraboni go batigarete embe igoro asekeri batamaitinga nigo bakubwatuka abana bende skuru ose abana nigo bakunyaka bagotigara ase chinkana baikyobekerie kya NAT Kenya National Union of Teachers kikanyaka keukora omogomo njaro kantinga igatiya abarimu bari kupet nabo iko batayo NAT iko no primary ninya tukabage konyora omuchando igabo bolemerwa abarimu lakini tunanese kanja tukabakebwetana na skuru ao kurikia abarimu bari banya tukabako report edit kuri igoro igobono tukanyeteri chiburike nukuru ase serikali nga inki kirachi kunyaka bagiye kubwatikana amono mugomo oyuga bwa barimu ochakitiri tukurigoro exactly na beka rongo komanyuma ncho murigirire na bego hezban yanga kuringana school calendar y'umwaka oyuga tam 3 nige kwira 9 weeks choka actually ne tamwenke ase chitam Jones ane yamatemu iga abana bari bago chokora amatemu mwaka oyuga ningo barachi kunyaka bago chandika mono antu nyoringa amatemu ni gare ase secondary okanke CSC arachi kunyaka ka koru ayande ni gago kunyaka ka koru grade 6 grade 7 grade 6 baso ya grade 7 yes igo tali yani tenga nga babago chokora matemu ari serious mono aya KCSE kolengana ngane constitution go se elatipa eri ari kunyaka bako batukwa ase system ya masomo ari amakuru izboningo binyoki bakase university ya Moi University igando chenga haba lecturers wetania go se more than 900 lecturers as university you nigo ba jira se strike yengo bwatekana no na salary ari asibagote abona emishara yabo ni bwate obututukanugete igaiga lakini kulingana no mo chairperson we university you asenseme academic niga agote babuna abayiganigo batarakanwa emishara yabo kulingana buna bwene tukabagwa kona semitini ebere ya eri goboni gas university na mo university nigo lecturers were on strike actually na essence mo high education means ya Kenya na no mura ibwenzi Dr. William Samuel tukuri Jumapili ka ukwana amona babwatani ao ase nyumba ya KICC ngaki amasomo echinufase andamoro kubwatoka enengo iri konyaka konya neseme yiga na ero ngakira kunyaka kegotingwa asinaro chibachorie matakarua abo go mata kome wachi kunyaka bagotenire constitution abo go funding gochi asichi sector chiga che semo ya masomo asichi university igo naiga na rumo chando omone nororo na rone na bana bakunyara ko bakwangaika bagotenga na help loan te kunyaka ko kubwatuko asichinga kichichi bwenete ande elite bakunyaka bakunyaka ni nigiri igoro mono kerturu chinga immo chando bugo tanyora igasi miensi ya Kenya niko kendrete ko ene kiwa abantu abangini ko banyara ko bagosoma asikore ndi chigasi chitayo buyego oyo konyora oyo moigo onyora nga na serikali ngi kunyaka bakumutura umushahara uriomoke akunyaka ko gakonyora chinga kiriari intani ataraso igasuburunge igo ebintu bingamne mbanya tukaba kubikwanira nabo igo na sense mo jubotini ni bwe university aho mbubwate na borobu imechano kandi are university ya Egerton na ronja abwato muchane myaka ya mega ikameke kabuta abantu abange ni university ya University ya Nairobi nyabake bage kumurikerwa mbake lecturer mba vice chancellor nimba abwate webo tutukanu n'ibintu binde ebingi byanyako bikwenekiwa asichisemo au chama somo igo ijwere buya serikali ya Kenya inyako bakewo isaransanse inyako bagiye kuriringa bito kibiri bibwande ko nyako bigokorekana na biri bitanyako bigokorekana inyako bakewo isaransa amona abanta bayiga inyana ko bagiye kubayesanga ekeneke asibono serikali tekora kiteko nyara yaturekiranie kigekemo ebantu na bakonyara nore chinga andake serikali ngo temere aigana ase tariko tema kubwa kubitireria baka abantu baimoka kogenda emegomo ngakuboria serikali inyaka bakiye gwikirania igento kiriba konyaka bakuboria exactly to gutera na robot oru meeting izbo nonyorete igento tokorokanga katiba day kwanya go psafu litukeri una uko inyora engakia constitution ya Kenya bete ko bagiko iboru batarate actually litukeri odi go kwaneka sometimes ndia nakoba
ndiana kwa ngane holiday gusa abantu banyako baguisaransa banyako bakurigiria ikatipa nabo banyako bagosoma amachiko ngale ase katipa ni chapter chiri chonsipi chapter ya mongi kunyako bakekwana because kerongo nyora nga aya mono ase chapter chikunyako chikukwaneka ase chikoti yes ase anemono ndase bigambe ne bunge na ngoteba according to constitution is nini ebinte biga amokenya na bwente kunyako bakagotebwa e constitution ingakinere yar kunyako bakekwena nubusa uchi asomwana inchi Kenya ebinte biga eserikali bwente ko implement ene kinga kere family ngonyorere e constitution nyomba tene bana ba Israeli bali keretwa machika senkoro ime moro montago chigokora ikebe oteba nga obe nanyorete nyasaye gate musa bono nyarike bao onyasunge sikoro montaro oche that's why constitution iko nyako yekoriko iko bono nere buya koromo Kenya anyara kobaga konyere constitution nyako baga korigeringa ingendo kikeri e constitution iko nyara kobake okwana umanyo bwene bwaye metena bakonyoranga umuntu nale for example gose umuntu kerago sire atire kubwatu mundu tabwane tigocha mpaka mwago akobwate direct e constitution yekoranga abwente gocha nigintu gekoro kinga nabwate kwende kibari ngango cha kubwatari akoro kinga ne keke yango kubwatera eliso ne riga tande uchiga iga lakini onyoranga umuntu ninga gocha ne batara gote ikendi gyonsi kwabikiru chipengo kwabikiru galime wachire igabu e constitution yakateba iso ko umuntu iso koreruga nubwate light yo kwanda goswera umuntu nyara koka gokorera igo igento kendi gya kabere ingana ki transactions tikunyaka chikokoru according ne constitution inyate ko bagiye koerera nabo go chi government institution ngakipata ko bachiko lendo anamo nonkoro arande Central Bank of Kenya yiri busungu gaiga konya usino muntu ruire usendi safu mate tama idie gento kegendrete e customer abwate e customer yamota iringa mbekenseiga muntu uriote nagali Central Bank of Kenya ari nasare protected umuntu atabandi ko tena gusiko kwana na simi usugwake bicha lakini onyoranga ibintu bingamnebiga ntubwata konyaka tokolinyora intinyaka tokosomia omwana inchi neranya ko bagakwirigiri amanyenga ingento kikerie constitution konyaka bakegoteba na mndenge tukiri ko konyaka bakikubata karango na sensemeyo abasaye bachenzi nditukuria rero mbate tenga ningo barachukunyako bakorubikana ime county ya Nairobi nyako bakuburi eserikali enyara ko bakegwikirania nabo kubwati e constitution ya 2010 kubwati kana ngani ko yanyata ko bagekonyoru una injire ya meyo konya aba Kenya nabo ko genderia insi ya Kenya askiri bateringa e constitution tekunyako kubwati ko anemorunga okubwatu kwa bantu kiorera dichikotari kunyako bariko bwati kidnapping of ata sabantu bakonyako bakubura iko eserikali bakuburi eserikali enyaka bakegwikania ebinte biga aintu kunyaka tokoenda okubwatiria omwanchi murigiria asinche yobwekenu nga inkera kunyaka bakegwo korekana ime county ya Nairobi abo asaba saiba batebiringa kunyaka bagosoka korobekana kuboria eserikali enyaka bakegwikania amachiko osekwikirania abuna e constitution ekonyaka bakegoteba yezibonyo babanyire byana nero chine kimurikirega gazeti ya The Standard ase emyaka 14 boniga e constitution korwa kiwa abemba muri kiretegende kirene bawate bangi constitution ya ebirwe kubwatekana n'aba politicians ya bangi bago scramble for power nabo igo hash economic cyabere chigo korekana gaiga yanyomo Kenya kurwana sana kuikerania amagani anyomba buye banga katiba dinero oye banerororo nabo tugotikana nabo twenda se peche 10 gosira 5 engo bwatekana na loans cyabere chikoba umuchando mando cyase abanafunzi abaga ba university was very last university bakuruka help loans wekiraboni yano chenga wetani abanafunzi 26000 niko basabire muraibensi akanyari ko baga kwiranirira enchireri enkoro yare ko bakego fund abanafunzi abaga konyora loans in fact yose kwenda Huduma Center aigabo songo Hisbon abakonyora abanafunzi abangesa nabanga ni tambe warube kandi kurwana makamara go baganyite banyako bagudumiwa usibanyako bagokonywa konyora chiko register nabo konyora chibese chiga chikonyako chikokonya omorokiwa kwaigenderia amuna masomo egento kyaberinga nomochando omonene ochi ase aborokiwa baganiri banyako bagokonywa asubwango mono inde chinga kinyinge
kenda barabande eskuru osoma ngubwate kana ne model yenye abaire gikuba adopted no mu raiwense ya Kenya no abanafunzi kurwe kirereke ngo mu raiwense ni gatabuna ningo babone to baba model yenye bane to bagekuba fund taringa irie nkoro ero ya raibirwa seboniga wikira boni go mu chano no romanene asense mi ya help uchi ase abanafunzi bari bago join chi university na bigo to kwenda sipesi ya Maiga Hezbon indo chenga huyo kabira mo coach na bigo mo basori koro asense ya England go so yo ka coach tense ya England koro mago 2001 mpaka 2006 na beto ko baga go studio bugima hasedit kore gore yemaga yokorwa ne burero bwa pancreatic kanza seka kemiaka emengi wikira boniga nigo abatyotereri bengo ya manga na mukuronse ya England na bige ensengima bamusiririe omuntu bwengencho kigima igana singa ya standard nabo igam chikosari chinde nchabe chiwakwa abate timu ya Chelsea abete kunyegore timu getega bwimchiburi sana ne masibere actually mpira ntwanya ko tukuri na ndinga ki chitimu cha koleti karondo chenga chitimu joro chitanyora egori gose point nene yemo almost chitimu 6 jiro chibwate chi point yemo na bwe gonjiro chibwate chi point sana yemo chi point nye ni chi point isato kolengana nga fixture ya English Premier League etenene chinga kichiga katoko na wika asigase egase yega ya Daily Nation asiti pecha kabento anya kwato kumurigeria umuskari oyomo uyo kabeide mechanic lakini asiboni gani gabere chief police uyo karoto kumukwanira asirieta korukwanga asirieta Heriud Lagat kubwata kananga no gukinwa kwebirogo anya ko bakao kinwa wika ase ekerango ikyo asiti pechi cha kabere ai mangana yunwanya tokabaka komorekeru asinchira ende yobekanu ose asogumi mona bwo asipeche chicho ndwaro cyo muraigwense chinga Kenya tokabaka wikana ogosoka kwa makurutu a NYS litukorigoro niko ani tokabaka kotebanga eserikali bone chikunya kabage kubeka emerobiri emekanu yokwenekanga abaska aba saya bagaba NYS mbachikunya ko bakwegera igoro yobo tumiki bwechi bundu kuna enjira ya moyo gotinya oburendi immense ya Kenya abunkerate betenga karo umuwaziri oria o defense nawe go umuwaziri oria o intano security kiture kindike nabago umuwaziri oteneta mangana NYS baranya ko bago isarasa nabako beka emerobiri emikenu ngaki amagiria yaga aranya ko bakago chakya nabagaranya ko bakago ikani wa ase school yiga yogo train wa NYS immense ya Kenya nabago ase chipe chinde ndwanyara goseidi tukuri gwantonya takato kumurikira chi family cha baskari barabanya ko bakwenda immense ya Haiti go kubeka oborindi asensemo area bono ndochenga mo inspector general bw'abanyanyimbo anyariko bagakwendekanga egwikeye ganigo abanyanyimba abo emerobere emekanu yabekiru kwendekanga abanyanyimba abo bachikunyako bakonyora emishara yabo asikiria chi family cyabo gakonge igotebanga abanyimba abaigani kubataranyora emishara yabo usinige kunyako bagiye kunyuva nebo ntego delay gose bante bakanu before watarenda submission igere mention yere debt is a matter of life and death. Actually muskari yiga abwenda gwakanu abanyuma atarenda gosikibaza cyaje bwenda kobera account kono mbacha go dai na denga ntura kana in fact lakini ya mo inspector general tebirenga chibese chikunya ko gwakanu wiki gani gotora ganye turigereria nabo gatagenda kubatia engane yiga sobe mono nyako to kumanya umurigeria oito nabo gasense mende engana yanyariko bakeko na kumurikirwa nero ase wiki yiga yanyariko bakeko go uburito kurugoro wikarero iga ni rianga umobunge wechinse cha Kimiriri Didmas Palasa again rete go fight of 2 million bribery crime kubatekana amoni kimbekerike otuka obokurumi gose bosaria EACC mensi ya Kenya wego asichipechi chiaka nento nyako tokurigeria ingana go yomo gomo bwabalimu be secondary gose kupe teachers ababwatani bali bakupeti bagenda tokunya ko bakora kibako gendera amono mugomo wego asichipechi chia gatano limo
mwaziri umuya bwe kibesa ni murocheka yakawatebanga ningo sikuja nta kwa chiko na bwo kuboria abarimu banyako bagutugutera emogomo bwoko gusenchera yoko goma gusekwenda asipara kwandamana banyako bakurika chinchira chingia chokone kingango korabali chinkwana amune serikali indi gukura omugomo ujogendete askiri atebuna aborokyo bari barachikunyako bakora amatemu amaneyo mwako yiga barachikunyako bagutandika in fact weekend tangani ya butokiranya momo ko chikogenderera ya 8 weeks choka uyake ja maena matukaranya kwaga ko mnyoka lakini ndende tusabete nga tigeserekane nyako bagiye kuigwa balimu because ni yaki abako nyako bakuburi banyako ba weekend gwakero ngorigeria asa balimu abaigo muntu naro kwete school 2014 wikaborero iga urmosi miaka kianda usi 10 atarakora ki atarari ngaki ukuragira igone serekane ne bwante kurigeria ingane yiga nto tebanga na balimu balibube igone serekane ge bwante ko nyako bakurigeria ingane yiga ini nyako bakigwikani asinchira ingikerano nawe gasen sema ine tunyaka to kwanda igori umuraibu mo bwazimiro moja wa Kenya Alliance nabo igo umuraibu ensi barachikunya ko bakora gusangirikano ritukuri rero kokora ogo gostugo kora siasa ya Raila imensi ya Kenya usiko mu beki yani Raila beka siasa ya Kenya insi nabo kwenda asensemo area East Africa dochenga chipecha katige konge gaiga andi mangeta iyo turanya ka to kumurikira andi tayo katiga iga kubatekana ni gazeti igana aliyo bonchoreria aire ogolitomono asi chipechi chagati nabo koira na chipechi cha maega niko na rondo chenga chibesa chiti county chimore keire ngagi chira chikunya ko chikwato kona county na cyo chinjika ndakona kolera asikiri baga tenga mbaranyo na chibesa kuru ase serikali enene chikunya ko chikokonya emirobiri as county ndo chenga treasury nyako bagega tebanga niko yabwato kire chibesa chia July na August kochia asiti county ininya ko chikokonya emirobiriyo ekunya ko bagega kwenekiwa asiti county au immense ya Kenya ambe konge asema mbika kerondo che tubwate chideka chinga nyako to kuruga iga ningoire asomotumoko omwenge na kuruga aboni ngira nega iga tunyako gusentoira nega iga tunyako to kumurikira igento kyapete South Mugrango chinga ki women rebwe county ya Kisii neta kabaka koira umurubiri bwo konya abatari kwenyara chinse mochiria cha South Mugrango le county ya Kisii asi chigazeti cyarere ndokira naibanga igoro yaba Kenya bange bari nakumanyinga nigo bairanire asenchira ya digital loans nimetinga kwa nyo kopa hello ni wetera asenchira ejisimi matendro bawatebanga actually akonge taringa na kopa number 1 I remember kero aserfan yara kunyaka bage fact ngenda ko na message bakamodi yanga nimbwate akane deni bono kero yara kunyaka bage kolonchwa abakenya baringe nesimi koboko iga bakanyitinga bono it's now officially launched yani abakenya ngaba igwetika koro monta kasabero bakene twaki karagura igo koro monto nironi amenyete ngani simje chironi nchiroro bono monto gwaka hesabu yoko yo 20,000 kwenda kugure simi esimi yoko anonyogorero ni gwaka no se 80 o aka no se 50 ona gosukeria matuko ende chinga kishina kwenda ande asense moende chironi akonyora ngane na bantu bakera gosoma eroni kunyaka bakugutumeka gosoma ebyombe au igaba Kenya ne chironi bamenyeta actually kero kurigereria igaba bakuri ne survey bamo Kenya chibes chinge chiago sabelo it's 10,000 to 20,000 ena chao sabelo tutewega se farm gete ibari gete ganta atore bawote na banki bawni go bagusara between 10,000 to 20,000 we imagine every day omo Kenya ngo sabare alone wetera sensemo yechisime ngo batkano bimovo komwezi bo oboki mabwa kongi nabo economy anya kabage koba egesa tinga kichiga tetra myako ikasense mu yakabiri studio turanyora eri tangazo eri motu nyako to kwena gaiga ge konge tokore amagazeti emambiri tukori rero
umwanju muri gatorire asumo tumoko yose agatera kanya kabaka gwita sembeo anya kabakinkomanya umurigeri yetu ngumuriga twaringi engana iri yakorekanite chinse mu Kenya keyo South Mugrange county ya Kisii kinga kyo mu women rep gwe county ya Kisii Doris Donya Aburi anya tukabaka wikana ensemo iyo gokonya abarema ibintu bibagutara ane mono ngachigwirikia amone ibintu binde ibingi asebura buri anya tukabakiye kwene kigwa anda ketimete ya kongi ngakyo kunyaka hukwira ingani yiga ebura buri kwene nekiwa asomusangirikana gwo konya abantu batari kunyaka bakwenyara metekero kurigereri since mu cha politics etwara abantu abango konyora ngo mwana siasa uchira segete lazima kabura buru gatokorora gomete ntogatebanga negento gitabangeiri yena bora nyara abantu mbora baro mlengo gite gose bare bumuntu gite kwanyora utumira ama muluki ayo badengana ki genda morete saga gite ase agende to konya abantu ebine bintu twara siasa nyingi taringa ngusiyoka lakini rende asomusangirikana bwa abantu batari kwenyara ebirema ibono mete bapyo umuntu bagupinga taringa nekerema no ryogokonya lakini rende bono gai umete kereme kiga andakena bora nyorenga no mwana umino ne kasini yago no muiriogo wakirungana rocheyo yomuga kuumizwa ambaka abantu abiga bari kunyaka bakwemukiwo actually ngatari ngabari kunyaka bagwetala because ne rochete na maisane igente kiga kanyaka bagiye kongeti sana kero korwania ngaso kero korutarige na gochi ase kerema ekerema just imagine ekerema ge kwemukiwo shuari umetense kurigereri mono n'abantu bakora ibintu binebiga hezbo nayo hanga wakaniro totebanga niribweyamo mate nabora aruga umuntu ko umisa nekerema taringa noyo gukora ekerema no bokoni giya chako mate ke konge nandika to kurigeri umuntu usomwana siasa gocha kumuikera gocha kumumiza nigas because nabo atabaskari na iru muskari no mu women rep we county ya Kisii we county ngima ngotara no muskari bate bunduki inga kitoko igoto kumukira raisi na mbende yakabere nabo atabantu bae bakomurinda security ya enero igora smoro misa security ya yosi onyaka bako kumukira lakini geiga bono ense moye gakaromo gose keromo abantu bachire ekero achire ko gusina magendera koleta botame ko de ingo musi onyo tutedi monto yiga yakwa no mukutano etiga onyo do mote itiga mobera mwago genda mugondo le mokore ngintu kira akonye akora ya kore na yo uliote dache nere kagocha na igende no luta mote abere mwaye irinde siasa ya Kenya ekine birengo tutiko na kurwana ibinte bikebike bono rutinga Kenya gima South Mugrango ya murekerete nyakeyo na David mambia bete bigwa kwa magena bikomnyoki wasomo kutano gwe ibirema actually ikina kekondo masana yo mate na maragererio kerema tari muntu kurwani wosukuru taigenda nane no bokonya chakuri abokonye umuntu etana kurumwabo akwimuki gwasokigu oikiwisiko otero mugaso osibigu naruira ni bunyumba yo mate ngocha natebera ngumuntu nakweburinga nasikinzo bigmagwane bwomerete iyo that means ngindongere gwakoreta asigete wakoreta umuntu indarikia ikabona ugutwarete mechando akira nyaza mbyama nakwire mechande iyo na ndo saba mabere lakini ndeti gatatebia abantu ba South Mugrango nyakeyo nga gekore kirinkiarenge kia nande bagwanda ko rutaribu amara bariko atebenga gento kigamune gento kera lakini naroche egati abantu bensemeyo bakugikiria ebikore bingamune ebyo nande ngataringa na ndero ryoka amangana ngabuna yo nyaka bakakorekana asebunge ya South Mugrango igo nebwanda tunyaka to kwa upgrade siasa yechinsemecho ndakari abantu batsumuna bakarutira magena actually chinsemo cha code legali mtwara labo bosonga amba machiko sali ebintu ragiti ndatanga nawo lakini baleta liorot lakini ebintu bikati tunyaka to gotiga kuna kuruta umetekara kwa rutirigena ligena lindiko ndiko ikero lyo kuruta na ibangete lazima aranga ediko rukuruge gebacha igene iligo ikero umuntu utarengerete pi oisarasete dia mumiza umuntu iga tabwate birengereri oino mokenyo mino
twese twarwete asa Adam na Hawa ni richi trebre ni cyachenjina gona uki gochenji cyumba nini mtubiga nduna banta abamote tunya ko batoko koraki tukorinda ubugima egento byonsi bira bokora lakini ubugima bw'umuntu kunyaka toko gokubora gato la chesera umurigerio ito clip ekyo buna amangana arenge chinseme chichenya keo South Mogrango itukorigoro anamono nerara nyako bakakuridenga ne igente kigankere wiya lakini ni abantu banyako bakorana gotebanga ekyo nekento ekyorokerali ekebe goji ase egeza kukyo mugusi anamono abantu banyakeyo namono ebirema iminsi ya Kenya aigana se ensemo ya nyakeyo muticho ward South Mogrango county ya Kisii ase buraburu eburukano na boigo ekeminano egetindi Kenya kwabake kwenekigwa emambi yarero na boigo kwirira abantu abange gotigerwa chingoma weka mbaka baria bare marete omoyiga bwiritukoria rero nigo onyalite koba gukwariganirwa amono women rebwe county ya Kisii omosubati Doli Sidonya Aburi buna enchera eyemo yokonya abantu bari tari konyara kwa bakonyara gose bari babwate oborema nali chikwerende chichacha chi ebibago byachaka kuba minyoki bachaka gutagora chitenti cheito batirende turi cyo kwa twabire toko complain no morembe to yogusi ntoko batoko complain kera lituko what we can say umuntu yokobange binte bigatigagendera ko bangase Kubwatikana amone buraburu eyo yanyara kabage kwenekigwa asenseme yumo women de bunaboigo abantu bensemo ya South Mogrango niko babiriko bakugikeria ebikora byabiriko bigukwanika kuru asenseme yo anamono chingaki abarayi bakonyara kabawika imiye bunge yo naboigo kuru amagendere guchi ase abantu. Leo tumekuwa huku Nyakeo tulipata people living with disability wako 90. So tulikuja kuwapatia tricycles na wheelchairs na kuna wale wengine pia huwa hawana vitu za kutumia. Kufika huko mawe zikaanza kurushwa. Though mimi kama mama county nimezoea hizo vitu za mawe kupigwa. Nimekuwa kama salamu. Mtu anakupangia alafu anarudi nyuma. Na security agencies wanajua. Hizi sio ni vitu hawajui na mimi siwezi lia tunapigwa guni zimkisi ni kama habari ya asubuhi unapangiwa vizuri sana wanapanga na nini chuma wanatembea na mawe na wanatembea na marungu imbwato mwana muremafu twachichaga igasima makaunti atokonye abana babanyare gutara rinde na barabware kero gosoka nero gusingutara nera singincho tariko nyara gutara bwangu bone kintu tware ko na mama county ngo tokonya kiaringi asitwe ikirega igabono ntutware tyo morembe turanyare gukonywa na twataite tubene miyoni nche chairman ya Tabaka Ward DWD na jana abantu bane 18 babwato boremafu abandi bararinse for 45 years mumurara irense atanya kubuka twabekire pikipiki twa abantu babaleta abana buga inje muno uriyo nyanjita masomo keno muyo nange getembe inategende kinaro nekebe sana nyonchende marete inare kuambira abantu bari burunge intu muneke ngekorose biremma oyole ngokoro wale njitegente keiga nero bore mbuo yakora arangiri gochi enkanya ke lakini nabona imuka mambe naleta mama garo maremafu na tata tabwatia maiso ikarona ika nanyoro mweshimiwa tonya toto ogoswa ekeraswa bona abantu amachangiri achaka kuruta magena bakambaka abaremafu baitu baka nakuminga mama igakocha kukwera namoleta kurukole moya yenteke ngengo geti because tuacha kokoni endelea kufanya watu wa security watashika hao watu wanafanya hiyo ovu na uzuri vijana wawili wameshikwa hao vijana wawili watasema ni nani aliwatuma vijana wawili wameshikwa so mimi siwezi sema ni nani amepanga hao vijana wawili wakipelekwa huko ndani
na mimi I will make sure nimeattend nigo abere kobaka kugikiria egekore ekyo na goteba buna obotuki obokeranu nigo bwabere kobabugo chaka iguru yengane yo ase atebire buna gwikera boniga inamba yabari wanya koba gutigirwa chingumatiranya koba gikomanyikana boikanu ase kurende baraje kunya koba kubwatuka inamba engikiranu y'abantu bari banya koba gutigirwa chingoma. Sub-County Police Commander Itago. Leo very early in the morning, today very early in the morning, we received a distress call from our ACC-1, Itago, that there is a likelihood of attacks during Madam Donya's visit to Nyakeo Primary School. So we planned and managed the situation. There are goons which are also well known within our area. They came, pulled down the tents, but we managed to arrest some who are now in the cells, pending to be charged before court. Now we are doing a follow-up to make sure the rest are also being brought to court. We have one who was armed with the arrows. He is in the cells. He will be charged for creating disturbance within this area. Since they were throwing stones, I will not come up with a number, but there is one who was hit by a stone. I thought he was innocent. Incorporateria MSI Jamangana Maya Kuru Asense Moya Nyakeyo Moticho South Mogrango e County Kisii. Iretariane Hespon Posire. Buyake mo mwanju morgeri bono aina ndianya tokobaka korekana asichinsemo echo cha South Mogrango Nyakeyo egentu kyabere kobaki kogikerigwa asichinguru chigoro mono entu tokonya kato gateba ngangeri gento kia asengenjunga embweri banya tokobaka koroke asensemeri njarenge engerande asensemeri no murari kara enseme yuga kubwate ibintu biyaye mura namaite egenta konya kabaka kubwate nganga program yose kona kwaka chibicha ofio no murari by friend. Now chinga abantu bane bataite kotebi nga barari badiriti chikrip konya babwatire kubwatikana amone buraburu eyo lakini kine gento tokonya katoko gikiria nago kerane asinguru chiguru mono tokoteba nga umura na gwente kusikona abunde egasi yani gwente kwegwa amaskani asingi chungana mu Kenya gotegemea kumanya information nga kegendete imensi ya Kenya abumba yako nyaruma tebatomire batata itibabwatu ebicha ari in case bairo asike gambiro mate na ubakubodu ngo gotomete awatasema igobone itabidi wanabeba msalaba wikabasi ko moralia no rega igobe gitamizo de konyora ujumbe gara niwo chikomwa kama hiyo. It doesn't make sense. Actually we kiraga bwe konge no tukorera umuruguri wa magazeti imambiga asiriti kuri chuma ine ana mono back to school modes chikenda kuna kwene kiwa chinsemo au sabe bakenda kumya karuguna mate na yomogomo wa bari mukore kwene kinga abana babongo so abari chi school ni banyako bakwa genderia amuna masomo ana mono asitamu yomo erio itamu ya gatatu chingaki imirubiri au ya masomo ine ana mono manyikandenga academic term etamu eriego di term ninga ngo school we kerasi ngo school kerengo ngo ndole university amone bitubinde ebinge batokwanira eserikali n'abayibone byombe biri kwegerera ogone bwa bari banyako bakoigwa nabo kwikirania ari bakonyako bakobori ndabari mbirane asitu school nenga kiri mu buda utaka kuligerera umwana kerari school you smiling was so vet kwene kingangi kwa koru mwako mugima exactly nara exactly kurazinga heti the standard aiga no mweli ngo ikiresbon Buyakema na inche kurugana na mona asumurubirwe gazeti ritukore Jumaine abuno tokonyo korera we kali tukoria ankyo turanya kwa tokomena ase mbeo aigana se ensemo ya Nyakeyo Moticho Ward South Mogrango LT
Kenya International Medical Center ni nyagitari igutuka ime yomochi obosongo. Kenya International Medical Center irega igomochi ito obosongo igotukunyara kwa gutumika chimashini chekerero kuringuria omochando uri asomo